E kumishi ku e tapaboka. Kontrolá e tapaboka i chèk si tin sker òf buraku. Chèk kua ta e parti ariba kaminda tin e pida metal òf kaminda e material ta mas firme. Bisti e tapaboka ku e parti kolorido pafó. Ahustá e parti di metal òf kaminda e material ta mas firme bon riba bo nanishi. Kubri bo boka, nanishi i kachete. Ahustá e tapaboka na bo kara sin laga espasio habrí na banda. Evitá di mishi ku e tapaboka. Na momento di kita e tapaboka, hasi esaki for di patras di bo oreanan òf patras di bo kabes. Tene e tapaboka usá leu for di bo kurpa i for di superfisienan miéntras bo ta kit'é. Deshasí di e tapaboka inmediatamente despues di uso, preferibel den un konshushi será. Laba bo mannan despues di deshasí di e tapaboka. Por fabor, kuida bo mes i bo famianan dor di keda mantené e reglanan di higiena i e distansiamentu nesesario. Un mensahe di Gobièrnu di Kòrsou. Den e bakuna tin mRNA. Esaki ta un resèpt genétiko pa instruí bo sèlnan kon pa protegé bo si bo haña vírùs. Pues e ta prepará bo sistema inmunológiko di tal forma ku esaki por aktua mesora si bo wòrdu infektá. Stal di traha dam pa warda awa. No tin vírùs òf parti di e vírùs den e bakuna. E bakuna no por pone e tèst sali positivo. Kiko sí i kiko nò. No ta tur hende sa kon pa anda ku un tapaboka médiko. Esaki por pone ku apesar ku bo tin un tapaboka bistí, tòg e vírùs por pasa i infektá sea abo òf hendenan rondó di bo. Laga nos ban para ketu na kiko sí ta bon. Laba man ku awa i habon promé bo bisti bo tapaboka. Bisti e tapaboka ora bo ta den aglomerashon òf ora bo no por tene distansia di dos meter for di un persona den un lugá públiko. No ta nesesario pa bisti un tapaboka den outo bo so òf ku famia ku ta biba den mesun kas ku bo. Un tapaboka mester tapa bo boka i tambe bo nanishi. Bo por krusa e lus òf mara un kònòpi na e hilu òf elastik pa e sinta bon na bo kara. Ahustá e parti duro di e tapaboka médiko na bo nanishi. Evitá di grota òf mishi ku bo wowo, nanishi òf boka. Evitá di kita e tapaboka pa papia. Si akaso bo kita e tapaboka, no bisti esaki mas. Kòrda tira bo tapaboka médiko afó ora bo kaba di usa esaki. Gobièrnu di Kòrsou ta rekomendá bo pa hasi uso di un tapaboka i evitá kontagio di Covid 19, tantu pa bo mes, pero tambe pa esnan rondó di bo. Esaki ta un mensahe di Gobièrnu di Kòrsou. Salú Promé, un empuhe pa promoshon di bo salú. Djis promé ku rueda di prensa. Bon bini na mi hòfi. Ami ta un agrikultor orgániko. Mi ta planta prinsipalmente papaya, bèrèin, warmus ku spinazi. Awe mi ta bai tin un reseta, bo por yama e reseta, nos ta traha un juice of smoothie di papaya ku spinazi. Loke nos mester ta e papayanan chikitu na bloki bloki kòrtá, ku algun blachi di spinazi labá kaba, anda ku un tiki awa. Algun tip ta bon pa nos no agregá ni suku ni lechi den e juice. Den shake, anto nos bebele tambe principalmente riba stoma bashi, esey ta parti meinta. Importante tambe dikon e shake, pasobra hopi be un hende no por bebe nada di come un berdura kuru, anto e riba ta bruhe semper ke fruta pa bo por haña un sabor un tiki agradabel pa bo por bebele. Esaki bo ta lag'é blend algun sekonde i e shake ta kla pa bebe. Sí, esaki ta un bon boost. E ta alsa immuunsysteem i e ta bon pa bo kuminsá bo dia kuné. Esaki nos ta preferá bebele riba stoma bashí. Creando, reinventando, bibando. Bo a tèst positivo. Esaki ta nifiká ku bo ta infektá ku e vírùs di corona. Tambe e ta nifiká ku bo por kontagiá otro hendenan ku e vírùs asta si bo mes no tin síntoma. Pa e motibu aki ta importante pa bo drenta isolashon mesora. Isolashon ta nifiká keda kas. Evitá kontakto físiko ku otronan. Si akaso bo ta biba den kas huntu ku mas hende, keda den un kamber separá. Drumi i kome bo so. Esnan ku ta biba huntu ku bo mester laga bo kuminda na porta di bo kamber. No por risibí bishita. No por bai trabou, skol, tienda, botika, etc. Un famia òf amistat mester hasi kompra pa bo i laga esaki riba bo balkon. Kiko sí por? Bo tin mag di sinta den balkon òf kana den kurá bo so. Si bo ta sinti bo kurpa sufisientemente bon, bo por traha òf sigui bo lèsnan di skol for di kas. Keda den kontakto ku bo sernan kerí via telefòn òf yama ku vidio. Dor di keda den isolashon, bo ta yuda protehá esnan rònt di bo pa nan tambe no bira malu. Si bo ta sinti bo kurpa malu òf bo tin mester di remedi, tuma kontakto telefóniko ku bo dòkter di kas. Bo dòkter di kas ta esun ku ta keda vigilá i monitòr bo estado di salú. Tuma nota ku durashon di bo isolashon no por keda determiná adelantá. Hendenan di mesun kas ku bo. Tin chèns ku esnan ku ta biba den mesun kas ku bo a pega kaba ku e vírùs. Pa prevení ku nan por pega otronan ku e vírùs, nan mester bai den karentena. Esaki ta nifiká keda kas. No bai trabou, skol òf tienda. Traha for di kas òf sigui lèsnan virtual si por. Un otro persona mester hasi kompra pa boso hogar i laga esaki den balkon di boso kas. Boso no por risibí bishita. Boso no por kome huntu. Boso no por drumi huntu. Asta si esnan ku ta biba ku bo no tin síntoma, nan tambe mester bai den karentena. Nan por a keda kontagiá pa e vírùs promé ku nan a sinti kualke síntoma. Kiko ta bai sosodé awor? GGD ta tuma kontakto ku bo pa duna bo mas informashon i kontestá kualke pregunta. Si akaso GGD no yama denter di tres dia, por nifiká ku nan no ta logra drenta den kontakto ku bo. Yama 93 45 pa mèldu esaki òf tuma kontakto ku bo dòkter di kas. Salú Promé, un empuhe pa promoshon di bo salú. Djis promé ku rueda di prensa. M'a kuminsá planta pasobra mi gusta traha ku tera, ku mata. Anto ora mi traha ku tera i mata mi ta sinti mi grounded to mother earth. Mi no tin muchu lugá pa mi planta, dus ma mi mester a traha lugá pa planta. Esaki ta mi second of eigenlijk di dos project ku mi ta hasi den mi kas. Ku mata chikitu. Anto e di promé ta un tiki mas leu. Mi mes ta kome di mi mi berduranan. De bes en kuando mi tin dimas ku mi por parti ku otro hende. Duna mi un satisfakshon pa mi yuda otro hende i duna nan e kuminda pa nan por òf e berduranan ku nan por usa. Anto. Ora bo planta anto bo ta usa bo mes bo berduranan, bo ta sinti e e diferencia entre berdura cu tin pesticide y berdura cu no tin pesticide. Si bo tuma komkomber por ehempel, komkomber ora bo cumpr'e na supermercado e casca dje e komkomber ta mas duru, mas diki. Anto un komkomber cu no tin pesticide. Su su casca ta masha fini mes, anto e ta smaak anders. Mesun cos cu tomati, mesun cos cu kousenband. Tur berdura cu bo no ta usa pesticide cune en je gebruikt naturale pesticide ta smaak anders. Bo ta traha den cura, bo ta bezig den solo, bo ta haña D-vitamins di solo, bo ta usa bo musclesnan, bo musculonan. Ja, het is, mi gusta, mi ta sinti mi bon, mi ta alegre, ja, anto e ta duna mi satisfaccion cu mi a haci algo. Mi ta planta den pochi y tera pa mi crea un cultura di come consciente y esey ta un beneficio pa mi salud y pa tur hende. Bida tin su kadans i su ritmo. Tin su kosnan bon i su kosnan ménos bon. Ta nos abilidat pa skohe ken nos ta, te asta durante di e momentonan di mas difísil, ta hasi tur e diferensia. Esaki ta un invitashon pa kada bia di nobo nos sigui dal stap, bira unu ku e ritmo i kadans i kana bai dilanti, kreando, reinventando, bibando den e promesa di un futuro briante. Kiko ta nifiká un resultado negativo? Esaki ta un indikashon ku na momento ku bo a hasi e tèst no a detektá e vírùs di korona serka bo. A tèst bo pa motibu ku bo tin síntoma? Probablemente bo síntomanan no ta okashoná dor di e vírùs di korona. Nos ta konsehá bo pa tuma kontakto ku bo dòkter di kas. E lo evaluá huntu ku bo kon pa sigui. A test bo pasobra bo tabata den kontakto ku un persona ku ta positivo? Ta importante pa bo keda den karentena te ku djeskuater dia despues di e último kontakto ku e persona ku a test positivo. E test ta djis un refleho di un momento. E resultado ta nifiká ku na e momentunan aki no a detektá e vírus den bo kurpa, pero e chèns ta eksistí ku ainda bo por bira malu. Bo por test positivo te ku djeskuater dia despues di e último kontakto ku bo tabata tin ku e persona infektá. Dor di keda den karentena, bo ta yuda protehá esnan rondó di bo. Karentena ta nifiká keda kas. Tene distansia for di e personanan ku ta biba den e mesun kas ku bo. No bai trabou, skol òf tienda. Traha for di kas òf sigui lès online si ta posibel. Laga un otro persona hasi kompra pa boso i laga esaki den balkon di boso kas. No por risibí bishita. No por sinta kome huntu ku esnan bibá den mesun kas ku bo. No drumi huntu ku otro persona. Si akaso bo desaroyá síntoma den e djeskuater dianan ku bo ta den karentena, mèldu esaki mesora telefónikamente serka bo dòkter di kas. Aunke kome i biba salú ta importante i lo duna bo un mihó chèns pa bringa kualke enfermedat, esaki no ta sufisiente pa protehá bo di wòrdu infektá ku e vírùs di Covid 19. Meskos ku un seatbelt no ta garantia pa no haña un aksidente di outo. Nos ta mirando rònt mundu hende hóben di salú bira hopi malu i asta fayesé. P'esei ta importante pa bakuná pa duna bo mes e proteshon nesesario. Kon pa bisti bisti un tapaboka médiko di forma sigur. Laba bo mannan promé ku mishi ku e tapaboka. Kontrolá e tapaboka i chèk si tin sker òf buraku. Chèk kua ta e parti ariba kaminda tin e pida metal òf kaminda e material ta mas firme. Bisti e tapaboka ku e parti kolorido pafó. Ahustá e parti di metal òf kaminda e material ta mas firme bon riba bo nanishi. Kubri bo boka, nanishi i kachete. Ahustá e tapaboka na bo kara sin laga espasio habrí na banda. Evitá di mishi ku e tapaboka. Na momento di kita e tapaboka, hasi esaki for di patras di bo oreanan òf patras di bo kabes. Tene e tapaboka usá leu for di bo kurpa i for di superfisienan miéntras bo ta kit'é. Deshasí di e tapaboka inmediatamente despues di uso, preferibel den un konshushi será. Laba bo mannan despues di deshasí di e tapaboka. Por fabor, kuida bo mes i bo famianan dor di keda mantené e reglanan di higiena i e distansiamentu nesesario. Un mensahe di Gobièrnu di Kòrsou. Den e bakuna tin mRNA. Esaki ta un resèpt genétiko pa instruí bo sèlnan kon pa protegé bo si bo haña vírùs. Pues e ta prepará bo sistema inmunológiko di tal forma ku esaki por aktua mesora si bo wòrdu infektá. Stal di traha dam pa warda awa. No tin vírùs òf parti di e vírùs den e bakuna. E bakuna no por pone e tèst sali positivo. Kiko sí i kiko no? No ta tur hende sa kon pa anda ku un tapaboka médiko. Esaki por pone ku apesar ku bo tin un tapaboka bistí, tòg e vírùs por pasa i infektá sea abo òf hendenan rondó di bo. Laga nos ban para ketu na kiko sí ta bon. Laba man ku awa i habon promé bo bisti bo tapaboka. Bisti e tapaboka ora bo ta den aglomerashon òf ora bo no por tene distansia di dos meter for di un persona den un lugá públiko. No ta nesesario pa bisti un tapaboka den outo bo so òf ku famia ku ta biba den mesun kas ku bo. Un tapaboka mester tapa bo boka i tambe bo nanishi. Bo por krusa e lus òf mara un kònòpi na e hilu òf elastik pa e sinta bon na bo kara. Ahustá e parti duru di e tapaboka médiko na bo nanishi. Evitá di grota òf mishi ku bo wowo, nanishi òf boka. Evitá di kita e tapaboka pa papia. Si akaso bo kita e tapaboka, no bisti esaki mas. Kòrda tira bo tapaboka médiko afó ora bo kaba di usa esaki. Gobièrnu di Kòrsou ta rekomendá bo pa hasi uso di un tapaboka i evitá kontagio di Covid 19, tantu pa bo mes, pero tambe pa esnan rondó di bo. Esaki ta un mensahe di Gobièrnu di Kòrsou. Salú Promé, un empuhe pa promoshon di bo salú. Djis promé ku rueda di prensa. Bon bini na mi hòfi. Ami ta un agrikultor orgániko. Mi ta planta prinsipalmente papaya, bèrèin, warmus ku spinazi. Awe mi ta bai tin un reseta, bo por yama e reseta, nos ta traha un juice of smoothie di papaya ku spinazi. Loke nos mester ta e papayanan chikitu na bloki bloki kòrtá, ku algun blachi di spinazi labá kaba, anda ku un tiki awa. Algun tip ta bon pa nos no agregá ni suku ni lechi den e juice. Den shake, anto nos bebele tambe principalmente riba stoma bashi, esey ta parti meinta. Importante tambe dikon e shake, pasobra hopi be un hende no por bebe nada di come un berdura kuru, anto e riba ta bruhe semper ke fruta pa bo por haña un sabor un tiki agradabel pa bo por bebele. Esaki bo ta lag'é blendo algun sekonde i e shake ta kla pa bebe. Sí, esaki ta un bon ema boost, e ta alsa immuunsysteem i e ta bon pa bo kuminsá bo dia kuné. Esaki nos ta preferá bebele riba stoma bashí. Creando, reinventando, bibando. Bo a test positivo. Esaki ta nifiká ku bo ta infektá ku e vírus di corona. Tambe e ta nifiká ku bo por kontagiá otro hendenan ku e vírus asta si bo mes no tin síntoma. Pa e motibu aki ta importante pa bo drenta isolashon mesora. Isolashon ta nifiká keda kas. Evitá kontakto físiko ku otronan. Si akaso bo ta biba den kas huntu ku mas hende, keda den un kamber separá. Drumi i kome bo so. Esnan ku ta biba huntu ku bo mester laga bo kuminda na porta di bo kamber. No por risibí bishita. No por bai trabou, skol, tienda, botika, etc. Un famia òf amistat mester hasi kompra pa bo i laga esaki riba bo balkon. Kiko sí por? Bo tin mag di sinta den balkon òf kana den kurá bo so. Si bo ta sinti bo kurpa sufisientemente bon, Bo por traha òf sigui bo lèsnan di skol for di kas. Keda den kontakto ku bo sernan kerí via telefòn òf yama ku vidio. Dor di keda den isolashon, bo ta yuda protehá esnan rònt di bo pa nan tambe no bira malu. Si bo ta sinti bo kurpa malu òf bo tin mester di remedi, tuma kontakto telefóniko ku bo dòkter di kas. Bo dòkter di kas ta esun ku ta keda vigilá i monitòr bo estado di salú. Tuma nota ku durashon di bo isolashon no por keda determiná adelantá. Hendenan di mesun kas ku bo. Tin chèns ku esnan ku ta biba den mesun kas ku bo a pega kaba ku e vírus. Pa prevení ku nan por pega otronan ku e vírus, nan mester bai den karentena. Esaki ta nifiká, keda kas. No bai trabou, skol òf tienda. Traha for di kas òf sigui lèsnan virtual si por. Un otro persona mester hasi kompra pa boso hogar i laga esaki den balkon di boso kas. Boso no por risibí bishita. Boso no por kome huntu. Boso no por drumi huntu. Asta si esnan ku ta biba ku bo no tin síntoma, nan tambe mester bai den karentena. Nan por a keda kontagiá pa e vírus promé ku nan a sinti kualke síntoma. Kiko ta bai sosodé awor? GGD ta tuma kontakto ku bo pa duna bo mas informashon i kontestá kualke pregunta. Si akaso GGD no yama denter di tres dia, por nifiká ku nan no ta logra drenta den kontakto ku bo. Yama 93 45 pa mèldu esaki òf tuma kontakto ku bo dòkter di kas. Salú Promé, un empuhe pa promoshon di bo salú. Djis promé ku rueda di prensa. M'a kuminsá planta pasobra mi gusta traha ku tera, ku mata. Anto ora mi traha ku tera i mata mi ta sinti mi grounded to mother earth. Mi no tin muchu lugá pa mi planta, dus ma mi mester a traha lugá pa planta. Esaki ta mi second of eigenlijk di dos project ku mi ta hasi den mi kas. Ku mata chikitu. Anto e di promé ta un tiki mas leu. Mi mes ta kome mi druk mi berduranan. De bes en kuando mi tin dimas ku mi por parti ku otro hende. Duna mi un satisfakshon pa mi yuda otro hende i duna nan e kuminda pa nan por òf e berduranan ku nan por usa. Anto. Ora bo planta anto bo ta usa bo mes bo berduranan, bo ta sinti e e diferensia entre berdura ku tin pesticide i berdura ku no tin pesticide. Si bo tuma komkomber por ehèmpel, komkomber ora bo kumpr'é na supermerkado e kaska dje e komkomber ta mas duru, mas diki. Anto un komkomber ku no tin pesticide Su su casca ta masha fini mes, anto e ta smaak anders. Mesun cos cu tomati, mesun cos cu kousenband. Tur berdura cu bo no ta usa pesticide cune en je gebruikt naturale pesticide ta smaak anders. Bo ta traha den cura, bo ta bezig den solo, bo ta haña D-vitamins di solo, bo ta usa bo musclesnan, bo musculonan. Ja, het is, mi gusta, mi ta sinti mi bon, mi ta alegre, ja, anto e ta duna mi satisfaccion cu mi a haci algo. Mi ta planta den pochi y tera pa mi crea un cultura di come consciente y esey ta un beneficio pa mi salud y pa tur hende. Bida tin su kadans i su ritmo, tin su kosnan bon i su kosnan ménos bon. Ta nos abilidat pa skohe ken nos ta, te asta durante di e momentonan di mas difísil, ta hasi tur e diferensia. Esaki ta un invitashon pa kada bia di nobo nos sigui dal stap, bira unu ku e ritmo i kadans i kana bai dilanti, kreando, reinventando, bibando den e promesa di un futuro briante. Kiko ta nifiká un resultado negativo? Esaki ta un indikashon ku na momentu ku bo a hasi e tèst no a detektá e vírus di korona serka bo. A tèst bo pa motibu ku bo tin síntoma? Probablemente bo síntomanan no ta okashoná dor di e vírus di korona. Nos ta konsehá bo pa tuma kontakto ku bo dòkter di kas. E lo evaluá huntu ku bo kon pa sigui. A test bo pasobra bo tabata den kontakto ku un persona ku ta positivo? Ta importante pa bo keda den karentena te ku djeskuater dia despues di e último kontakto ku e persona ku a test positivo. E test ta djis un refleho di un momento. E resultado ta nifiká ku na e momentunan aki no a detektá e vírus den bo kurpa, pero e chèns ta eksistí ku ainda bo por bira malu. Bo por tèst positivo te ku djeskuater dia despues di e último kontakto ku bo tabata tin ku e persona infektá. Dor di keda den karentena, bo ta yuda protehá esnan rondó di bo. Karentena ta nifiká keda kas. Tene distansia for di e personanan ku ta biba den e mesun kas ku bo. No bai trabou, skol òf tienda. Traha for di kas òf sigui lès online si ta posibel. Laga un otro persona hasi kompra pa boso i laga esaki den balkon di boso kas. No por risibí bishita. No por sinta kome huntu ku esnan bibá den mesun kas ku bo. No drumi huntu ku otro persona. Si akaso bo desaroyá síntoma den e djeskuater dianan ku bo ta den karentena, mèldu esaki mesora telefónikamente serka bo dòkter di kas. Aunke kome i biba salú ta importante i lo duna bo un mihó chèns pa bringa kualke enfermedat, esaki no ta sufisiente pa protehá bo di wòrdu infektá ku e vírus di Covid 19. Meskos ku un seatbelt no ta garantia pa no haña un aksidente di outo. Nos ta mirando rònt mundu hende hóben di salú bira hopi malu i asta fayesé. P'esei ta importante pa bakuná pa duna bo mes e proteshon nesesario. Na boso tur ku ta sigui nos a traves di radio, televishon i e diferente plataformanan sosial bon dia i bon bini na nos relato di dia di Gobièrnu di Kòrsou pa awe djaweps dia 23 di sèptèmber di aña 2021. Huntu ku nos awe i den representashon di nos Prome Minister pa loke ta trata tim di krísis nos tin señor Leslie Fer. Señor Leslie Fer ta e direktor di e Direktorado di Control di Riesgo y Maneho di Calamidad, pero e ta tambe den su calidad como e Coordinador Nacional di Crisis y Calamidad awe hunto cu nos. Pero tambe nos tin Dòkter Izzy Gerstenbluth, nos epidemiologo y ta alabes hefe di e Departamento di Epidemiologia. E topico principal cu ambos persona ta bay elabora riba dje ta medidanan di precaucion di Covid 19 den nos pais. Pero pa cuminsa cu esaki nos ta pasa palabra pa señor Fer. Danki señor Figueroa y un bon dia na tur cu ta siguiendo e pers momento aki. Mi ta cuminsa mesora ta alarga tur e medidanan di preocupacion pa tres siman mas. Esaki debí mirando e situacion di covid na nos pais. Señor Gerstenbluth lo amplia in ieder geval riba e parti pa cu e situacion actual di covid na nos pais. Esaki nifiká tur medida di preokoushon di Covid 19 ku a drenta na vigor dia 13 di ougùstùs 2021 ta keda alargá ku un periodo adishonal di tres siman. Dus tur medida tambe ta keda vigente te ku 15 di òktober. Otro siman, djamars 28 di sèptèmber, tin un pèrsmoment mas, un pèrskonferensi, na unda nos minister president Pisas lo ta presente i lo amplia riba otro detayesnan. Bon, pa esaki lo mi ta mi ta konsiso, hopi korto, mi kier a pasa e palabra pa señor Figaroa. Danki señor Fer, i manteniendo e mesun tema aki nos ta bai bèk mesora serka dòkter Izzy Gerstenbluth. Dòkter? Sí, bon dia meneer Figueroa, shonnan tur tur hende ku ta sigui nos riba tur e medionan di komunikashon di gobièrnu un felis dia. Mi diskulpa pa ku nos ta lat, eigentlik ta mi falta, ta mi a yega lat pa motibunan di trabou, mi diskulpa p'esei. Laga nos kuminsá ku e kasonan dia, paso señor Ferrer a kaba di anunsiá ku e medidanan ta keda na vigor, ke men naturalmente tin hende ta puntra bon da dikon. Kiko ta pasando? Ke men let's go into that. Esaki ta e e sifranan di awe. Na tur ta tin 1721 test ku nos a risibí resultado di dje ayera. Di eseinan tin 39 hende ku a sali positivo. Tin 56 hende ku por a saka for di isolashon. Mi ta bin bek riba e parti ei for di isolashon. Na tur tin 491 hende ku ta aktivo ainda ku covid na kas, isolá na kas òf na hospital. Tin 158 hende ku for e kuminsamentu di e asuntu di covid ku lastimamente a fayesé. Anto awor aki nos tin 30 hende na hospital di lokual 14 ta den un kama di kuido intensivo. Mi ke para ketu riba e asuntu di isolashon pasobra esei ketu bai ta forma problema aparentemente. Ora nos bisa ku bo por sali for di isolashon esei ke men di ku bo no ta wòrdu konsiderá komo infeksioso mas, ke men bo no tin ku keda isolá mas na kas. E no ke men di ku bo a kura, e no ke men di ku bo no tin malesa ainda, e no ke men di ku dòkter di kas no tin ku sigui wak bo, vigilá bo, wak si bo no ta empeorá i asta ainda por ta mester di wak si bo tin ku bai hospital ainda si òf nò. Ke men e sifra ei ta solamente bisa e periodo kaminda bo por infektá otro hende a pasa pero e no ta bisa nada over di bo estado di salú. Esei ta bon, mester ta bon kla. Anto, si bo no ta sinti bo kurpa bon, bo tin keho, por fabor yama bo dòkter di kas. Bo dòkter di kas ta esun ku ta keda responsabel pa ku e kuido médiko di abo, bo famianan, etc. Spera esei ta duidelijk. Nos ta ripitié hopi bia, mi sa, pero tòg ketu bai e kos ei ta keda. Hende ta bèl nos na GGD, pero nos no por ta dòkter di kas di 160.000 piku hende na Kòrsou. Si ta imposibel ku dos hende so. Ke dòkter di kas tin un funshon, e parti di salú públiko tambe tin un funshon, anto e funshon ei ta pa purba protehá i prevení malesa serka nos populashon na tur, pero si bo ta malu e ora e dòkter di kas esun ku ta enkargá ku e kuido. Dikon tin ku alargá e medidanan ku tei? Laga nos wak e siguiente slide por fabor. Esaki un ta unu ku. Boso tur a ser kustumá kuné kaba, esaki ta e ola aktual. Mi ta bisa ola, pakiko? Pasobra manera bo ta mira eigenlijk no ta parse un ola masha, e ta keda stabil ku kasonan pa dia relativamente haltu ketu bai. Ketu bai e ta près riba e sistema di kuido. Ketu bai e ta près riba bo hospital, bo kuido intensivo. Manera bosnan ta ripará ku tur dia ta bisa tin 14, 15, 16 hende den intensive care. Esei no ta un situashon normal. Kòrda bon ku normaliter tambe bo tin kasonan di intensive care, nan tin ku wòrdu akapará den un otro manera ku nan a tòg ta haña kuido intensivo, ke men di bo personal i sistemanan pa por duna, pa por brinda kuido intensivo manera mester ta stretched out. Ta e kantidat di hende ku tin ku hasi esei ta hendenan hopi spesialisá den e trabou ei. Anto esei ta wòrdu butá bou di preshon tur dia si e kantidat di kasonan ta sigui asina. Anto esei mester baha. E mester baha pasobra si no nan no ta bai want'é muchu largu tempu mas. Si bo wak e sifranan e no ta bahando. Eigenlijk e ta subi poko poko lokual bo tin ku warda ta wak ta e liña korá. Suponé ta korá òf ta oraño. Korá? Korá. Ke men korá e ta subi. Esei e liña korá ta e seven day moving average. Ke men bo no ta wak e kantidatnan pa dia, bo ta wak por averahe kiko ta pasando. Anto manera por mira poko poko juist e kantidatnan diario ta subiendo. Anto esei ta no e kaminda kaminda nos ke bai. Ke men mi ta bolbe ripití, mi ta mas si e kaba pa kuater òf sinku siman, si esaki sigui sosodé bo no por wanta ku so ku e medidanan aki. Por ta masha bon mes ku na dado momento si ta sigui subi lo bo bai tin mester tuma otro medida aserka. Mi ta kere ta esei ta importante pa nos tur realisá nos mes esei. Ke men di kasonan ta subiendo esei no ta direkshon adekuá. Laga nos wak e siguiente slide, por fabor. Si nos wak e gruponan di edat, esaki tambe ta algu ku nos ta papia di dje diferente bia, esaki ta e periodo ku nos ta den ora aki, e e siman aki ta 38, ke men e siman aki no ta konta den pasobra no ta kla ainda, pero si bo wak bon e subida ei bo ta mir'é den e ultimo simannan. Eigenlijk tur gruponan di edat ta subiendo, pero bo ta papiando vooral di e grupo entre 25 aña ku 65, pero e grupo hóbennan awor aki ta partisipando mas tantu den e kontagionan ku e olanan anterior. Esei tambe ta obvio. Anto tur e gruponan chikitu, si gruponan di di hóbennan, bo wak e e peiler aki, esun lichtblauw, e lichtblauw ta e grupo entre sero ku 12 aña. Ke men bo ta papiando over di Mucha chikitu ku ta bai basisschool ainda etc. Nan ta partisipá mas tantu ku nos tabata mira den e situashon anteriormente, e brote, e ola number un, ola number dos. Einan kasi bo no a mira niun mucha chikitu awor ki wel degelijk ta un tiki mas tantu, lokual tin ku bisa serka normal mucha, mucha hoben, mucha chikitu nan no ta bira severamente malu. Ken bo ta mira si ku ta mas tantu, pero nan no ta esunnan ku ta bira mas malu. Laga nos sigui wak e siguiente graf, por fabor. Esaki ta bai over di e kontagionan verso e bo stado di bakunashon si òf no. Kòrda bon, mi ta papiando awor aki solamente over di e di tres ola, ke men e situashon awor aki. Mi no ta papiando over di henter e periodo for di kuminsamentu ku nos ta tin covid. Mi ta bisa esei eksplisitamente pasobra mi a nota ku den sierto medionan di prensa ta kompará lokual RIVM ta bisa anto lokual nos ta bisa. Dos kos ku mi ke bisa over di esei. RIVM Ta e Instituto di Salud Públiko na Hulanda, nan ta haña datosnan di nos di nos. Ta nos datonan, e no ta varia. Nan datonan no ta otro fen di nos. Nos ta e bron di nan datonan. Pero bo tin ku wak bon kiko bo ta lesa. Ora nan ta duna raportahe over di kantidat di hóbennan, por ehèmpel, bia pasá siman pasá nan a bista ta 1700 piko hóbennan tin a a a a kontagiá, kaminda nos ta papiando over di un grupo mas chikitu. Lo mi bin bèk riba esei un djis aki. Pero nos ta papiando di e ola aktual. E sifra 1700 ku nan ta menshoná den e rapòrt di RIVM ta bai over di e periodo for di mart di 2020, ke men for di un aña pasá te ku awor aki, no ta un diskrepansia tin entre e datosnan di RIVM ku no, ku nos. No tin. Ke men esei mester ta kla. Awor, si nos wak e situashon aktual, bo ta papiando, esaki ta ainda di siman pasá, bo ta papia over di mas ku 3000 hende ku a keda kontagiá den e ola aki. Ke men mi sta papiando for di mas o ménos dia 20 di yüli di 2021. Anto bo wak e ora di e grupo ku a sali kontagiá, kuantu di nan ta protehá dor di bakuna? Kasi, òf no kasi, mas ku 80% di e kasonan nobo no ta sufisiente protehá pa ku e bakuna. 73% no a bakuná mes, 7.3% no tin bakunashon kompleto, esta nan tin un bakunashon so òf e bakunashon no tabata dentro òf tabata ménos ku 2 siman promé ku nan a kontagiá, ke nan no tabata tin protekshon kompleto. Ke men ménos ku 20% di e hendenan ku sí a kontagiá tabata fully bakuná, tabata fully protehá. Anto esunnan ei no ta esnan ku ta bira severamente malu. Kon mi kon mi por sa esei? Mi ta bin bèk. Mi por haña e siguiente slide, por favor? Esaki ta focus eigenlijk riba e hóbennan di e periodo entre 2 siman pasá ku 5 siman pasá òf 6 siman pasá. Ken esaki manera bo por wak si nos ta bisa awor ku e grupo di 0 i 12 aña ta mas haltu ku e tabata den anterior. Bo wak kua parti di nan ta bakuná, nos ta papiando over di 246 muchanan entre 0 ku 12, naturalmente niun di nan no tabata bakuná pasobra nos no ta bakuná muchanan chikitu ainda. Bon, ke men 246 mucha tabata bakuná te ku 2 siman pasá òf tabata infektá te ku 2 siman pasá den e ola aki, niun tabata bakuná. Di e grupo entre 13 ku 18 aña, e grupo ei sí nos a kuminsá bakuná, ta tin na tur 219 te ku 2 siman pasá, anto di nan ta tin 4 mucha so ku ta bakuná. Ke men no mas ku 98% di e muchanan den e grupo aki tampoko no tabata bakuná. Mi ta bin bèk riba kon mi sa ku e grupo ku sí a wòrdu kontagiá no ta e grupo severamente malu. Ban e siguiente slide. Esaki por ta bo sa mira e kaba pasobra nos a publik'é mas trempan den e siman aki. Esaki ta toka pa ku te ku siman pasá òf te ku djadumingu ku a pasa ei ta tin di esnan ku a wòrdu hospitalisá ta tin 165 hende ku a drenta òf 165 hende en bèrdat ku a drenta. Ta tin mas opnames pero tin hende ku a drenta dos bia òf mas bia. Pero di e 165 persona ku a drenta hospital pa ku òf ku covid 19, 154 persona no tabata bakuná at all, niun bakuna. Kuater tabatin solamente un bakuna, es desir nan no tabata protehá fully tampoko. Un persona ta tin dos bakuna pero el a haña covid dentro di 2 siman despues ku el a bakuná kemente e tampoko no tabata protehá. Ta tin na tur 6 persona ku sí tabata tin tur dos bakuna. Di e seisnan ei ta tin tres ku un malesa ku ta afektá nan sistema di defensa, di lokual nos sa kaba ku dos bakuna no ta sufisiente pa nan tampoko. Kimen eigentlik bo por bisa ta tres hende ku tabata fully protehá di e 165 nan ei a wòrdu atmití na hospital. Kimen 98% di hendenan ku a atmití na hospital ta hende ku no tabata protehá kompletamente, anto mayoria di nan no a haña ni un bakuna, no a bakuná mes. Kiko e konklushon ta di esei? Ku aunke e grupo ku ta bakuná na Kòrsou ta mas chikitu awor aki, òf mas, sòri, mas grandi awor aki ku e grupo ku no a bakuná. Sinembargo, 98% di e hendenan ku ta severamente malu ku mester bai hospital ta den e grupo mas chikitu, ta den e grupo ku no ta bakuná. Bo no por yega otro konklushon ku bakuna ta yudando, ku bakuna ta protehá bo pa bo no bira malu severamente, pa bo no drenta hospital. Ke men, Shonnan, nos tin ku sigui bakuná. Nos tin ku yega na un nivel mas haltu, por ta e no ta yuda bo dentro di un par di siman pasobra bo tin ku haña dos bakuna etcetera, pero a lo largo si mas hende ta bakuná nos ta mihó protehá. That's the message. I tambe nos tin ku kuida. Kòrda m'a mustra ku e sifranan ta subiendo. E no mester subi hopi mas. Kòrda ku tur e dianan aki ku el a subi, te aki un siman òf dies dia bo ta bai ripará ku tin un oumento den hospital tambe. Oumento den hospital ta buta mas preshon riba nos kuido. Atrobe mi ta ripití, e preshon ei no ta solamente riba di kuido pa parti di covid, e ta buta preshon riba kuido general pa nos tur. Ke men nos tin ku sòru pa kantidat di kasonan no sigui subi. Tur hende ta grita awor aki ku ta basta ku medida, nos tin ku habri lòs atrobe, ku e kantidat ku ta subiendo esei ta unthinkable. Asta bo tin ku pensa al reves. Pasobra e kasonan atrobe nan no mester subi mas tantu. No por. Esei ke men di ku nos tin ku kuida. Nos tin ku bakuná. Nos tin ku kuida. Nos tin ku sòru pa e ora ei no bai lugánan kaminda bo ta kore mas riesgo pa bo kontagiá. Si bo tin hopi hende banda di otro òf serka otro, keda leu. Tene bo distansia. Esei ta e advis mas prinsipal. Keda leu, keda bo distansia. Si bo no por tene distansia, si bo ta den un área kontené, hopi chikitu, hopi hende riba otro, sí, bo por tapa boka, en todo kaso ta duna señal na otro hende, hey, kòrda kuida, anto pa bo keda un tiki leu pa bo protehá bo mes. Kòrda si bo tòg a bai sierto lugánan, bo a bai fiesta, bo a bo a gosa hopi ku gruponan, not a smart thing to do, pero ora bo bin bèk kas no. Kòrda ku por ta abo a kontagiá e anochi ei, anto bo bin bèk kas, anto bo tin otro hende biba na bo kas, abo ta kontagiá nan. Esei ta lokual ta pasando. Ku asta, naturalmente nos no por pinpoint sigur sigur na unda bo a kontagiá, esei ta imposibel. Tambe ke tu bai ainda mayoria di hende ora nan a sali pafó bai fiesta nan no ta bisa bo, ke nos no sa. Nos no por bisa eksaktamente na unda. Pero nos ta mira si ku familiares di e personanan ei tambe ta wòrdu kontagiá despues. Esei si nos ta mira. Ke men kòrda, bo no ta kore solamente riesgo pa bo mes, bo ta kòrda kore riesgo pa tur bo sernan kerí tambe. Shònan ban kuida, por fabor. Paso atrobe si e kasonan ta sigui subi, nos mester bai bat mas duru. Niun hende no ke bai nan, niun hende, ami tampoko, aunke tur nan ta kere ku si. No ta bèrdat. Pero nos tin ku wak kiko mester anto kiko no. Anto e kantidat di kasnan mester bin bèk mas abou. Mester. E laga nos kuida, anto kòrda ku bakuna ta yuda. No tin otro konklushon posibel. Por fabor bai bakuna. Masha danki. Danki Dòkter Izzy Gerstenbluth. Danki tambe na señor Leslie Fer kende tabata den representashon di nos Prome Minister Pisas awe for di e angulo di team di crisis. I tambe danki na boso tur ku a sigui nos pa via di e diferente plataformanan existente. Sigui e informashonnan aki atrabes di e bo plataforma preferí òf pa esnan di Gobièrnu di Kòrsou. Esakinan ta bon konosí kaba e ta konsistí di nos página di Facebook, nos kuenta di Instagram, nos kanal di YouTube, nos plataforma di WhatsApp sinku seis kuater sero kuater kuater sero, pero tambe bo ta haña tur e diferente slidesnan ku Dòkter Gerson bo ta presentá awe bèk djis aki riba nos página di wèb www.gobierno.cw. N ta kere sta mi nada mas di gradisí bosnan un último bia pa tabata ta sintonisando nos awe i laga nos wit e próksimo okashon. Pasa un bon atardi.